Dyma ni yn edrych ar adio ffracsiynau cymysg. Mae gen i ddau gwestiwn i edrych arno. Gyda'r un cynta, dwi am dechrau fel hyn. Fi'n mynd i adio y 2 cyfan a'r 3 cyfan. A fi'n mynd i cymryd y cwarter, adio 2 pumed i'r naill ochr. Yn syml, 2 adio 3 5. Wedyn, os chi wedi gwylio ar fideos blaenorol, byddwch chi'n gwybod sut i adio 2 ffracsiwn syml. Croesliosi, sy'n rhoi 5 dros 20 a 8 dros 20. Wrth adio reina, mae hwnna'n rhoi 13 dros 20. Cymerwch eich ateb 5 cyfan, cymerwch eich ateb 13 dros 20 a rhowch y 2 at ei gilydd. Gyda'r un nesaf, fi'n mynd i wneud yn yr un modd. Cymryd y 4 a'r 2 cyfan. Cymryd y 3 chwarter, adio 5 chweched. Croesliosi, fel ni wedi wrth adio a tynnu'n blaenorol. Hwn yn rhoi 6 i fi. 6 cyfan. 6 lot o 3 yw 18. 6 lot o 4 yw 24. 5 lot o 4 yw 20. 24. Sylwch mae hwn yn rhoi 38 dros 24. Sydd yn ffracsiwn pendrwm. So newidwch sawl 24 sy'n ffito mewn i 38 yw 1 cyfan. Mae yna 14 ar ôl dros 24. Symleiddiwch os mae'n bosib. So hwnna'n mynd yn 1 cyfan a beth sy'n mynd mewn i'r ddau yma? 2. 7 dros 12. A wedyn mae'ch ateb terfynol yn 6 cyfan, adio 1 a 7 dros 12, sy'n gwneud cyfanswm o 7 a 7 dros 12 fel ateb terfynol. Redwch reina nôl os na ych chi'n sicr. A wedyn mae gen i cwbl o gwestiynau off yn i bod chi'n trio. Gyda'r her, falle mae'n syniad i chi adio 2 ffracsiwn yma at ei gilydd gynta i gael ateb. Rhowch eich ateb fel ffracsiwn cymysg o wedyn adio'r trydydd un. Mwynewch yr her.